Awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ suh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a lawꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ Zoom awˬ hk'aw lo hpawnˬ daꞈ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ leuˆ yuˬ laˇ ve ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leh awˬ hk'e ngaˬ hui Zoom awˬ hk'aw lo teˇ geh taˆ la leh awˬ hk'e teˇ geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ htaꞈ taˍ leh yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ 88 g'aˇ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Facebook awˬ hk'aw lo nyi chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ha k'a laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ mawˬ daꞈ jaw ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. K'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Laˇ huˍ teˇ huˍ tiˉ yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh g'a mawˬ daꞈ ve chi G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˉ lawˉ pui tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve tiˉ k'o ngaˬ htaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ le. Zoom chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ ceh tiˉ loꞈ la jaw ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'e ngaˬ hui chi teˇ nyiˇ shehˆ ha pa awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ kanˉ te chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo ve kanˉ jehˬ daꞈ tuˬ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi jehˬ daꞈ chehˇ ve a laˬ hk'e k'awꞈ g'aw nyi k'o le, chi shehˆ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Zoom awˬ hk'aw lo jehˬ daꞈ ve, bon lawˬ ve, leh chi awˬ chawˇ te daꞈ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve liꞈ k'oˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi k'o, a laˬ hk'e teˇ ha pawˆ pawˆ ca gaˬ la-oˬ ve aꞈ mawˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ geh loꞈ la leh, maˇ loꞈ la gaˬ ve htaꞈ na g'a laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ hk'a biˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ chi teˇ hkui maˇ mvuhˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ venˇ yaꞈ g'oˍ lo cawˬ ve le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ g'oˍ lo chehˇ leh kanˉ te ve awˬ hk'awꞈ biˇ la yoˬ le. December ha pa gaˬ la k'o awˬ hk'awꞈ biˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ caˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ yuˬ la puiˉ k'o, awˬ hk'e k'awꞈ caˇ leh shehˆ hk'awꞈ k'awꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi lehˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ biˇ la chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ, teˇ hkui neˇ ceh tiˉ mawˬ leh mehˉ k'ai puiˉ ve moˬ diˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ shaˉ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ jawˬ maˇ hkehˆ le. Ponˬ laˬ ve nyiˇ hk'awꞈ oˇ pawˆ hk'e htaˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ jawˬ maˇ hkehˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 2019 COVID naˬ beuˬ lonˉ chi teˇ maˬ loꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ chi lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve, lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ la chehˇ ve, a shaꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ hkui tiˉ mehˉ k'ai puiˉ ve law k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le jawˬ la ve yoˬ, shiˍ la ve. Chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve le. G'uiˬsha meh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve le k'oˆ ve awˬ lawn leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon gu taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, 9, 11, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 66 ehˉ 1 te leh 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ G'uiˬsha ve ti mi tehꞈ kaꞈ k'oˆ a ve, G'uiˬsha ve yehˬ kaꞈ k'oˆ a ve, G'uiˬsha ve ti mi, G'uiˬsha ve yehˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, G'uiˬsha ve ti mi hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, G'uiˬsha ve yehˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ puiˉ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e aˬ ma le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ehˉ 10, k'awꞈ g'aw nyi k'ai k'o, ehˉ 10 hk'awꞈ 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve yehˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ tehˆ leh, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 66 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ yuˬ caˉ daꞈ ve hk'e k'o le, nawˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e ve yehˬ te laˇ tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e tawˇ veˆ htaꞈ yehˇ taˍ ve, nawˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e ve yehˬ te laˇ tuˬ ve le. Nawˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e ve bon yehˬ te laˇ tuˬ ve le k'oˆ ve chi tawˇ hkawˇ chi tawˇ veˆ yehˇ taˍ ve. Awˬ tehˬ naˉ na G'uiˬsha chi tawˇ hkawˇ chi ve Liꞈ hpu taw chi nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ shiˍ nyi mawˬ g'a ve haˉ pui, haˉ pui shiˍ sho teˇ hpaˍ, suhˆ vaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh mawˬ leh te g'a taˍ ve bon yehˬ htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui bon yehˬ hk'aˬ hk'e te piˇ cawˇ ve le. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve le. Chi ve htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh awˬ hk'e teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teh taˍ peuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Awˬ k'aoˍ awˬ nu awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ tehˆ leh k'awꞈ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ pon hk'aˬ hk'e a shaꞈ k'awꞈ caˉ leh teꞈ k'ai cawˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baꞈ teˇ maˬ, nehˬ maˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo yeˬ chaweh k'awꞈ caˉ leh teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ-oꞈ, ngaˬ htaꞈ htawˇ yonˍ-oꞈ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ ve, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui a ciˉ kaꞈ maˇ g'a leuˇ k'ai tuˬ, chi ve awˬ hk'oˆ lo ceh nehˬ maˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ te leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi awˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ k'o nawˬ hui maˇ g'a suh mehˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ htaꞈ yonˍ k'o nawˬ hui co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ dawˇ nyi. Chi ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chaw chi ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ awˬ, tawˇ hkawˇ maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui leh awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve a shaꞈ leh ngaˬ hui awˬ to chi hpaˇ daꞈ laˇ la k'o le, co ha leh ngaˬ hui awˬ to chi hpaˇ daꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ suhˉ teˇ pawˆ co co taiˍ taiˍ k'ai tuˬ awˬ pon, chi hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ma awˬ hk'aw yuˬ tiˍ leh kehˬ leh shawˇ leh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na g'a leh awˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ cuˬ daꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ lonˉ chi ve shehˆ maˬ. Omnipresence, omniscience, omnipotence k'oˆ ve le. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ cuˬ daꞈ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi ve shehˆ hkawˇ htaꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ leh awˬ hk'e, nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu a taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ taˇ laˇ ve shehˆ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ k'oꞈ e ve leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma hk'aw keu leh, yonˍ taˍ ve awˬ hk'oˆ lo awˬ g'uˇ suhˍ buiˆ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ buiˆ k'ai tuˬ ve, awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ taˇ gu k'awꞈ k'ai le. Maˇ biˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ taˇ chiˇ teh le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ k'oˆ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na biˇ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ k'aˉ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, kanˇ paˆ g'uiˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, yawˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ teˇ nyi awˬ yanˇ gaˬ k'o biˇ la tuˬ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo kehˬ leh na g'a leh oˇ ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ jiˆ teh leh awˬ hk'e, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Shaꞈ teꞈ taˍ tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ lehˬ, Peˍtruˆ awˬ lawn Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 14, 29 te leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 20 awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'ai k'oˆ piˇ le. Yeˍsuˆ, ngaˬ kaꞈ iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ laˬ gaˇ, nawˬ geh laˬ gaˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˬ-oꞈ e neˬ, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve. Laˬ-oꞈ e neˬ, oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh Peˍtruˆ kaꞈ iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e bvuhꞈ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Peˍtruˆ kawˆ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ tiˉ iˉ kaˆ hk'aw htuꞈ loꞈ e ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ ve laꞈ sheh htaꞈ g'awˬ leh awˬ hk'e htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve awˬ lawn oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Oˇ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw-oˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ g'a peu ve le, awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ heh lonˉ te ve le. Yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ tcuh ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ tcuh ve le. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi leh, kawˆ ve awˬ yanˇ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meuˇ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, chi hk'e ve htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ ve le yonˍ ve teˇ hpaˍ i k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ yoˬ. Yawˇ kaꞈ Htoˉmaꞈ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ a. Ngaˬ hui Maˍriˆ g'uiˇ laˬ leh awˬ hk'e, hk'a peu-eˬ geh laˬ leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ maˇ moˍ, Yeˍsuˆ maˇ moˍ mehˍ, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ-oˬ mehˍ, Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la-oˬ ve heˉ mehˍ, a lo haˇ, oˇ hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Htoˉmaꞈ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ yonˍ k'oˆ ve, ngaˬ maˇ yonˍ k'oˆ ve, maˇ yonˍ k'oˆ leh teˇ hkui gaˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh awˬ hk'e awˬ to tawˆ maw piˇ la ve naˉ, laꞈ sheh maˍ piˇ ve, hkui sheh maˍ piˇ ve, oˉ k'oˍ maˍ piˇ ve a le. Oˉ k'oˍ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ chu uˉ tcuhˍ ve awˬ hk'aˇ g'a mawˬ ve, nyi ma k'a peu a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ geh juˇ a ve awˬ hk'aˇ g'a mawˬ ve, laꞈ sheh hkui sheh a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu cuˇ htaꞈ pehˍ ve awˬ hk'aˇ g'a mawˬ leh awˬ hk'e, Oˇ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ. Oˇ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Htoˉmaꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Htoˉmaꞈ-oˬ, nawˬ chi awˬ cehˇ ngaˬ htaꞈ mawˬ htaˇ hehꞈ yonˍ ve law le. Nawˬ hk'e ngaˬ htaꞈ awˬ to pui mawˬ htaˇ hehꞈ yonˍ ve law k'oˆ ve, ngaˬ htaꞈ maˇ mawˬ htawˇ yonˍ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 20, 29 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ hui maˇ mawˬ k'o maˇ yonˍ ve, mawˬ htaˇ yonˍ ve k'oˆ ve chi, chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw hk'aˬ lo ngaˬ hui mui-a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ moˍ jaw ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ leh, yawˇ ve awˬ lawn shiˍ ve, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ceh ceh haꞈ ve ngaˬ hui shiˍ la ve, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ la ve, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ leh biˇ la tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ nyi leh shiˍ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ leh shiˍ ve yonˍ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve g'aw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon maˍ ve laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ g'a kaˇ jaw ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ Liꞈ hpu g'aw ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi leh awˬ hk'e chi hk'e teˇ hpaˍ nyi leh awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ chehˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ htaꞈ maˇ mawˬ htawˇ, maˇ mawˬ jaw htawˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'aw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon maˍ ve awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e zuhꞈ maˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ leh shiˍ leh yonˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ awˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ leh bvuhꞈ taˍ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi leh henˇ yuˬ leh maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh awˬ hk'e ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, shehˆ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la leh awˬ hk'e teˇ nyi awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ suhˉ jehˬ ve kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ, miˬguiˬ awˬ suhˉ, mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ ve, second coming chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yonˍ tcuhˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh awˬ hk'e, teˇ nyi k'o ngaˬ hui ve awˬ to leh ngaˬ hui ve co ha chi hpaˇ daꞈ a laˇ k'o, ngaˬ g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ pon gu taˍ ve yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui ca shiˍ laˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nehˬ maˇ awˬ pon te laˇ taˍ peuˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ shinˉ caˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yonˍ yeˬ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ leh Yeˍsuˆ ve ka tiꞈ oˇ ve awˬ hk'oˆ lo ceh, awˬ suhˉ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ keu leh yonˍ yeˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ buiˇ k'ai veuˬ tehꞈ awˉ lawˉ peuˇ teˇ hk'awˇ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, awˬ hk'e yaꞈ sheh Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, 66 maˬ ka naˉ teˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma chi awˬ ngaˬ ve k'aw jaw hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'e ngaˬ ve hkui sheh taˍ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma yehˬ te laˇ tuˬ le. Nawˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e ngaˬ chehˇ tuˬ ve yehˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve yehˬ htaꞈ te laˇ tuˬ ve le k'oˆ ve taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ chehˇ a ve nehˬ maˇ ve yehˬ laˇ maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ a ve nehˬ maˇ ve yehˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve bon yehˬ oˇ kaˬ lo chehˇ tuˬ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Yaꞈ puiˉ haˉ Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 66 maˬ ka naˉ teˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ k'oˆ gaˇ ve a, yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve awˬ to leh G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu bon yehˬ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh oˇ kaˬ lo G'uiˬsha chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e bon yehˬ oˇ ve htaꞈ te piˇ tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn shehˆ lawˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn shehˆ lawˬ g'a mawˬ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 66 maˬ awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma nehˬ leh taˍ ve humble, Kaˇlaˇ hpu hk'aw k'o humble k'o, nyi ma nehˬ leh taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ heuˆ gaˇ ve. Haꞈ ve mvuhˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ to tiˉ k'o lehˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi chi awˬ hk'aˬ kaˬ lo k'ai chehˇ le k'oˆ k'o, chaw tuˬ kuiˬ awˬ k'ai chehˇ ve yoˬ naˉ. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve awˬ to chi ve chi shaˍ te shaˍ neˇ daꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ laˇ tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ gu k'awꞈ k'ai tuˬ le k'oˆ ve, yaꞈ sheh k'oˆ ve nyi ma nehˬ leh taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma nehˬ leh taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 57 maˬ, ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ ve chaw geh ngaˬ yawˇ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ k'o, ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve teˇ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ ve chaw geh ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. G'a k'awꞈ g'aw ve hk'e k'o, teˇ cawˆ lonˉ hk'a peu-eˬ g'aw nyi k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˆ ve 57 maˬ, ka naˆ 15 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le k'oˆ k'o, Ngaˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ mvuh jaˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw hui geh htawˇ chehˇ taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha chi awˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ceˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, mvuh jaˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htawˇ ceˇ, ngaˬ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw hui geh htawˇ chehˇ taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon yehˬ te laˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ loꞈ la leh chehˇ a k'oˆ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o, yawˇ chehˇ g'a ve yehˬ chi awˬ naˍ baˆ teˇ nyi ma nuˇ nehˬ taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ ve chaw geh G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ ve. Hk'e pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu shi shehˉ yuˬ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ taˇ gu k'awꞈ k'ai. Ngaˬ ve aˉ yaˇ, ngaˬ ve kanˇ paˆ, ngaˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ taˇ gu k'awꞈ k'ai. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chehˇ gaˇ ve yehˬ chi awˬ hk'e nyi ma nehˬ leh taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ la k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 14 maˬ, ka naˆ 11 le, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 18 maˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 18 maˬ 14 le, Luˉkaꞈ liꞈ Hpaˍriˍsehˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ lawn ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a kaˇ jaw chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve le, bon lawˬ ve chi taˍ uiˍ leh awˬ hk'e bon lawˬ ve chaw chi taˍ i ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ i leh awˬ hk'e peuˇ bon lawˬ k'o, G'uiˬsha chi taˍ uiˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi le, maˇ k'awꞈ g'aw chehˇ, maˇ k'awꞈ k'oˆ chehˇ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon taˍ leh hkui tcuhˉ tehꞈ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw shaw paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ ve venˇbaˆ ponˬ leh awˬ hk'e ha lehˬ ha k'a aˉ hk'aw lo k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha lehˬ nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh chehˇ leh kanˉ te ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 maˬ ka naˆ 6 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ k'oˆ a le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ kaꞈ chi ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 maˬ ka naˆ 6 maˬ awˬ hk'aw lo, hk'e te leh, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo nyi ma nehˬ leh taˍ-oꞈ. Awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo nyi ma nehˬ leh taˍ-oꞈ. Awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma nehˬ leh taˍ ve chaw chi awˬ hk'e yaꞈ sheh ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 57, 15 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ sheh chi teˇ hkui 1 Peˍtruˆ liꞈ 5 maˬ 6 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ hawˉ lo nyi ma nehˬ leh taˍ-oꞈ. Awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e nyi ma nehˬ leh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hehˇ chehˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4 maˬ ka naˆ 10, Yaˍkoˆ liꞈ 4 maˬ 10 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ leh k'oˆ a le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˬ leh taˍ-oꞈ. yawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ taˆ laˇ tuˬ yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ 4 maˬ ka naˉ 10, Jawˇmawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˬ leh taˍ-oꞈ. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ laˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma nehˬ leh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a tuˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve le k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nehˬ maˇ htaꞈ chiˇ taˆ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha nehˬ maˇ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh awˬ hk'e uiˍ la mvuh la daꞈ la piˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e nyi ma nehˬ leh taˍ ve, oˇ ve htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi a ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ puiˉ ve chaw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ puiˉ ve chaw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ puiˉ ve chaw. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma htaꞈ yuˬ a taˍ le k'oˆ k'o, original sin k'oˆ ve le, original sin. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, chi htaꞈ yonˍ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi ve htaꞈ hk'aˬ lo g'a k'awꞈ mawˬ le k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi te, Roˉmaꞈ liꞈ 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ biˇ bvuhꞈ ve g'a mawˬ. Chaw teˇ g'aˇ ve te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh chaw hk'a peu-eˬ chi venˇbaˆ cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve, chi awˬ hk'e Aˍdanˍ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ te yaꞈ ve htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw chaw hk'a peu-eˬ chi venˇbaˆ cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve, chi hk'a shuˍ shuˍ ceˇ, chaw teˇ g'aˇ ve ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve a shaꞈ tanˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chi venˇbaˆ ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Yonˍ hk'aˇ chi ve chi bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ yawˇ ve liꞈ bvuhꞈ aꞈ kuiˬ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi paw la htaˇ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e maˇ biˇ maˇ lawꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Lehˬ chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ te ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ yaˇ Uˇriˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ yawˇ te yaꞈ ve awˬ lawn chi maˇ k'oˆ chehˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ chehˇ-oˬ. Yawˇ te yaꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e prophet Naˍtanˍ laˬ leh yawˇ htaꞈ ca k'oˆ la ve chi hk'e chi hk'e oˇ hk'e oˇ hk'e cawˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ-a leh awˬ hk'e, chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ ngaˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ tcuh tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ a shu le. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ haꞈ ciˉ k'oˆ a k'oˆ leh oˇ teˇ g'aˇ chi nawˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ. Chi awˬ hk'e awˬ leh meuˇ hpawˇ ceh chi nawˬ yoˬ k'oˆ piˇ-a leh, nawˬ chi awˬ ceh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Daˍviˆ htaꞈ nawˬ chi awˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ hk'aˬ ceh ceh haꞈ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ ceh ceh g'aˇ va ve, nawˬ chi awˬ ngaˬ hk'aˬ ceh ceh htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, nawꞈ pfuhˍ le, nawꞈ pfuhˍ Sawˉluꞈ ve ca bawˆ la kuiˬ, yawˇ nawˬ htaꞈ tiˇ pehˍ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo g'aꞈ yuˬ leh tiˇ pehˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ yuˬ leh awˬ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, awˬ bon naꞈ piˇ ve, yawˇ htaꞈ ngaˬ yuˬ pehˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ piˇ ve, yawˇ ve cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ piˇ ve, yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ htaꞈ piˇ ve htawˇ, chi hk'e ceh tiˉ nawˬ maˇ lawꞈ sheˍ kaꞈ, oˇ ve aꞈ kehˉ nyiˇ pun ngaˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ shawˍ. Aˬ ma pa taw shu geh teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ chi hk'e te piˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui haꞈ lu diˬ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ le k'oˆ k'o le, Jawˇmawˇ Daˍviˆ chi oˇ htaˇ Daˍviˆ lehˬ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ yeunˇ ve, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ aꞈ mawˬ a laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ yaꞈ yeunˇ k'ai ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yaꞈ puiˉ le. Aˍdanˍ lehˬ oˇ teˇ nyi iˉ shiˍ caˇ ve nehˬ maˇ k'awꞈ dawˇ nyi a k'oˆ le, Aˍdanˍ iˉ shiˍ caˇ ve le, Eˇvaꞈ iˉ shiˍ caˇ ve taˇ caˇ k'oˆ piˇ ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ ve, Oˇ teˇ nyi Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ nyiˇ g'aˇ leh G'uiˬsha tawˇ ca yaw la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma pa taw nawˬ iˉ shiˍ g'a caˇ ve le tehꞈ na nyi laˇ ve teˇ nyi k'o, yoˬ, ngaˬ meh g'a caˇ heuˆ e law, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍdanˍ chi awˬ maˇ heˆ k'oˆ ve le, nawˬ ngaˬ pa taw maˇ heˆ-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ pa taw leh k'awꞈ k'oˆ k'ai ve le. Yaˇ miˇ Eˇvaꞈ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, oˇ nawˬ piˇ laˇ ve oˇ vuiˬ htaꞈ pa taw leh k'awꞈ k'oˆ k'ai ve, pa sheˍ daꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw le. A shu yawˇ ve venˇbaˆ g'a caˇ heuˆ k'o, caˇ heuˆ-oˬ k'oˆ ve yaꞈ yeuˇ ve venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ maˇ hpeuꞈ tawˆ haˆ ve nyi ma Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo ca cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, oˇ haꞈ luˇ diˬ jaˇ ve chi, oˇ ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, 22 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha maˇ chehˇ hk'ai cawˬ le k'oˆ k'o le, ngaˬ nyi ma cawˇ ve chaw Yeˍsehˇ ve yaˇ Daˍviˆ htaꞈ ngaˬ mawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ mehˍ. Aˬ ma pa taw G'uiˬsha chi Daˍviˆ htaꞈ nyi ma cawˇ ve le. Biˇ jaˇ leh daꞈ jaˇ leh laˇ. A ciˉ k'aꞈ maˇ ca yaˍ le. Biˇ jaˇ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ, daꞈ jaˇ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ le, cheuˬ jaˇ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ. Hk'e G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma pa taw nyi ma cawˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ lawn chi kaꞈ teˇ law paˇ ve yoˬ. Yaꞈ yeuˇ ve venˇbaˆ yawˇ te yaꞈ k'o te yaꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, nyi ma oˇ ve teˇ maˬ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve yoˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ca pa taw leh, G'uiˬsha chehˇ leh awˬ hk'e haꞈ shaˉ leh bon naꞈ laˇ tuˬ ga laˇ tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yehˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ gu k'awꞈ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ, nyiˇ law teˇ law awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve yoˬ. Shehˆ law teˇ law, awˬ leh meuˇ teˇ law chi aˬ ma le k'oˆ te, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve chaw ma hk'aw k'oˆ k'o, พญาตะเคียน၏ စကားကို တုန်လှုပ်သောသူ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kawˆ ve chaw, a yiˇ teh ve chaw, awˬ hpfuhˇ teh ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve chaw. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ lawn ceh ngaˬ hui a ciˉ k'awꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ shuiˉ gaˇ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Sawˉluꞈ jawˇmawˇ, Daˍviˆ jawˇmawˇ chi maꞈ bawˆ ve, maꞈ te ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve. Bawˆ g'aˇ ve bawˆ leh awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ gu k'awˍ ve jawˇmawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw kaˬ lo teˇ maˬ ngaˬ hui anˇ lawꞈ lawꞈ ve chi awˬ, Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ bawˆ ve tcuhˉ caꞈ maˇ g'a mawˬ. Maꞈ bawˆ ve tcuhˉ caꞈ maˇ g'a mawˬ. Awˬ pa gu k'awˍ aˉ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ leuˉ leh uiˍ la mvuh la daꞈ la tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la tuˬ, co caˇ leh te ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve cuˇ yiˍ piˇ laˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ k'o, hk'a peu-eˬ piˇ, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ piˇ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ kaꞈ piˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ piˇ leh awˬ hk'e, oˇ ve teˇ co-e htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ k'oˆ ve, cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ gu k'awˍ k'ai ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi awˬ pa awˬ kui chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ laˬ ve, yawˇ htaꞈ g'a peu la ve, dawˇ hk'aˇ lawˬ la ve, laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'awˇ taˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ taˇ ve, hk'awˇ taˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ laˬ ve yuˬ la ve chi ngaˬ ve yaˇ miˇ meh nawˬ htaꞈ taˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ k'ai. Oˇ, ngaˬ hui maˇ peuˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ lehˬ, oˇ hk'e hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ hpawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi hk'aˬ hk'e te laˇ le k'o, oˇ, a hpa liˇ k'oˆ ve nyi ma loꞈ la ve kaꞈ lo, a hpa liˇ k'oˆ ve, a hpa liˇ meh yaˍ law vaˬ k'oˆ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ, a hpa liˇ meh hk'e ceh ceh mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ cawˬ law k'oˆ ve, a hpa liˇ meh cheuˬ a law k'oˆ ve, a hpa liˇ chi awˬ hk'e a lo chi ve mvuhˇmiˬ teˇ taw hk'a peu-eˬ ve hk'oˆ jawˇmawˇ g'a te k'oˆ ve, a hpa liˇ tiˉ k'ai ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ a chi teˇ g'aˇ chi. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ k'aꞈ awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ naˬ awˬ k'aꞈ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve, yawˇ htaꞈ piˇ a ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve naˉ, ngaˬ aˉ hk'aw lo chehˇ k'o ngaˬ ve chi ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ oˉ k'oˍ pui ve yaˇ-oˬ. Ngaˬ ve oˉ k'oˍ pui tuˬ ve k'aw jaw lonˉ kaꞈ a ciˉ te laˇ, neˬ tuˉ taˇ tuˉ taˇ kuiˬ hk'a ciˉ te laˇ. Maˇ te piˇ k'o, a nawˬ meh ngaˬ a haꞈ ve leh naˍ oˇ hk'e k'oˆ ve naˉ, meh htaꞈ hk'e te leh awˬ hk'e Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo paˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ kaˬ lo g'a mawˬ le k'o, teˇ yanˇ htaˇ 1 Jawˇmawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ 11 maˬ awˬ hk'aw lo le, yawˇ lehˬ Siˉdonˍ chaw hui ve Aˍshaˆtaˍrehˆ g'uiˬsha ma leh Aˍmonˍ chaw hui ve Miˉlaˍganˍ g'uiˬsha leh oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ jaˇ ve, te yaꞈ jaˇ leh yawˇ awˬ pa Daˍviˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ le. G'uiˬsha ma teˇ hpaˍ le, yawˇ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo le, yawˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ yaꞈ sheh k'oˆ ve g'uiˬsha ma teˇ hpaˍ awˬ pon tuˉ taˇ kuiˬ hk'a dehꞈ te piˇ leh, tuˉ taˇ tcuh ve yoˬ, bon lawˬ tcuh ve, oˉ k'oˍ pui tcuh ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ teˇ geh loꞈ e leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha laˬ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hk'a gaˬ laˬ ve k'oˆ mehˍ le. G'uiˬsha Sawˉlaꞈmonˍ geh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ leh, awˬ k'aꞈ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui tuˬ ca k'oˆ piˇ la ve htawˇ, yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ leh, yawˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve tawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh ngaˬ ve ka tiꞈ htaꞈ te luˬ ve pa taw, mvuhˇmiˬ chi htaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh, nawˬ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ piˇ taˍ ve, yawˇ ve mvuhˇmiˬ, yawˇ ve aˉ yaˇ, yawˇ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh awˬ hk'e, oˇ ve teˇ nyi oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, pehˬ daꞈ k'ai, hpaˇ hpaˇ ngaˆ ngaˆ hpehꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A ma le k'oˆ k'o, chi ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve, G'uiˬsha aꞈ kehˉ uiˍ gaˇ ve, G'uiˬsha aꞈ kehˉ uiˍ gaˇ ve, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o hk'e, G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'awˆ puiˉ-oˬ ve yoˬ. Aˉ yaˇ uiˍ la ve, kanˇ paˆ cawˬ la ve, aˬ htoꞈ ma dawˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve, hk'aˬ hk'e te gaˇ k'o hk'aˬ hk'e te hpehꞈ ve le. Biˇ sheˆ jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yeˇ maˇ te-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˇ maˇ kawˆ-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ te-oˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve k'o, G'uiˬsha yawˇ geh awˉ lawˉ pui teˇ pawˆ ca k'oˆ la kaꞈ yawˇ a yeˇ maˇ te le. Yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ k'oˆ ve maˇ heˆ, hk'a shuˉ k'ai ve le. Chaw pawˆ loꞈ-e k'o, chaw pawˆ tawˆ-e ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ kawˆ-oˬ ve hk'e k'ai ve, G'uiˬsha a yeˇ maˇ taˍ-oˬ ve hk'e k'ai ve. Yawˇ awˉ lawˉ pui G'uiˬsha chiˇ baˬ ve chi, yawˇ awˉ lawˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ, awˬ leh meuˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, chi cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ bvuhꞈ tawˆ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve g'uˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ yaꞈ shawˉ naꞈ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ k'o yaꞈ shawˉ naꞈ hpehꞈ tuˬ naˉ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ kawˆ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ oˇ ve chi ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ teh, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ baˬ piˇ-a k'o, shaˍ leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ leh yuˬ baˬ laˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hk'e, toꞈ nyaˆ ceh tiˉ le, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha chiˇ taˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh hpehꞈ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ le, G'uiˬsha nehˬ maˇ htaꞈ piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpu shi mawˇ jeˬ kanˇ paˆ aˉ yaˇ chi teˇ hpaˍ ceh nehˬ maˇ cheuˬ leh ngaˬ hui te puiˉ leh ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui coˇ caˇ leh te chehˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ chehˇ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la tuˬ yawˇ bon te laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ, Yeˍsuˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ buiˇ k'ai veuˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ puiˉ ve awˬ hk'aw lo leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ piˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ lo ngaˬ hui geh teˇ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ taˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ Liꞈ hpu taw chi nyiˇ taw htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Bon uiˍ jaˇ.